Харай турың. Девятый степень. Я тут учу английский язык. Пожалуй, я пройду здесь. А, изеннер. Изеннер. А сірер хайдар парчазар? Здравствуйте. Здесь, говорят, крутое представление. Богатыри биться будут. Я, мында андағ ниме полар. Че андар сценада сығарға чарабас. Анда хакас тілін аарлап чатхан, улуғлап чатхан чиит оол-хыстар чыылып парғаннар. Я ничего по-хакасски не понимаю. Не мешайте, дайте мне пройти. Чох, андар иртерге чарабас. Я всё папе расскажу. Ты хоть знаешь, чья я дочь? Чей я ребёнок? Чох, пілбинчем, чоохтап пирдек. Сынап па? Че андағ даа полза, мин поспаспын андар. Син пірее сӧсті хакас тілінең пілчезің ме? Ну не хвастайся. Мои предки хакасы, и я тоже кое-что понимаю и кое-что говорю. Я, че пірее ниме чоохтап пирдек. Амох. Папа, ахча пир. Мама, астапчам. Папа, изіргел пир. Мама, майыхчам. О, чахсы. Син саңай ла топлама полбаандырзың нооза. А то. Че, хада марығ кӧп кӧрең ме? Че, мин сірерге полызам. Я, че, оол-хыстар, пасталар ба? Пасталар! Изеннер прайзына! Изенминделер, изенминделер, чалахай ӱйеннең аарлығ, ине тілі чорыхта араласчатхан чиит улус, абахай хыстар, пістің хыйға ооллар. Аалҷылар, аарлығ кӧрігҷілер, жюри, экспертнай чӧп, хыйғаларның хыйғалары. Піс пӱӱн пурунғыларыбыстың, іҷе-пабаларыбыстың тілін, кибірлерін сағысха киріп, алыптығ нымахты тірілдіріп, таңдағы кӱнге тахта салчабыс. Чииттер, сірер таңда хакас тілін палаларыңа, пархаларыңа читірерзер. Піс чоныбыстың худын пиктепчебіс. Пу марығда Пётр Васильевич Курбижековтың «Айдолай» алыптығ нымағын кибірлі ӱнендірербіс. Аның хыйға сӧзін истіп, тілін піліп, піс хатап ӧрлирбіс. Хада поларбыс, кӱс хозарбыс, арға пилге, хол азахха. Че залда пӱӱн иртен мында финал ирт парған. Пілчезер бе, ноға иирде салып полтырыбысты? Иртен хакас тілі Ағбан ӱстӱнде чайылған. Ам тізең хатабох чайылча. Аннаңар сағынчабыс, пісті чайааннар, хайди тидірлер, чахсы кӱннең пазох алғирлар. Полған на команда ӧнетін тимненіп, пазох иргі сӧстерні тірілдіріп, таланттарынаң пик хуях палғап, амды чӱрексіп турчалар, кулисалар кистінде залда одырчалар. Че тустағ ниме тузында ползын, алнындағыларыбыс аттар изерлеп, тиріглерін иптеп, аттың чилінең сыйбап, чайааннардаң ырыс сурап, чол хыхчаңнар. Командалар сценаа сығарға тимнелер бе? Че, сығыңар сценаа. Пастағы командазы. ХГУ-ның «Хара хустар» командазы. ХГУ «Хара хустар» мындалар ба? Олар килчелер. Айдолайахтар. Асхыс аймағы. Айдолайахтар. Айдолайахтар хайдар чіт парды? Ӱзінҷі команда, ідӧк Асхыс аймағының, Калинин аалның «Таң чарии», удурлаңар. «Таң чарии» командазы. Айдолайахтар, сығыңар. Тӧртінҷі командазы, Хакас национальный гимназиязының «Чиңісчілері». «Чиңісчілер» мында ба? Мындалар, мындалар. Пизінҷі командазы, Шыра аймағының «Хоос Алғыстирбыс сірерні. ХГУ-дағы команда ідӧк сыхча сценаа. Сығыңар, сығыңар. Алтынҷы командазы Пии аймағының Хызыл Хара Суғның «Тайға пӱӱрлері». «Тайға пӱӱрлері». Сценаға сығыңар. Че командалар, кӧрчезер, олар иртеннең мында чӧрексіп парчалар. Чайааннардаң ӱлӱс сурып, часхы сурып, піс алданчабыс. Чолыңар азых ползын, чиңісті холда тудып алыңар. Алғыс сірерге. Пӱӱнгі марығда пістің ӱс номинация. Пастағы номинациязы «Изен-минді». Ікінҷі номинациязы «Медиакӧзідіг» «Айдолай» алыптығ нымағы хоостыра. Ӱзінҷі номинацияда пістің чиит оол-хыстар «Айдолай» алыптығ нымахты ӱннендірерлер, кӧглирлер, ойнирлар. Че хайдағ марығ сыныхтағҷы паалапчатхан чон чох. Аннаңар аарлап, улуғлап адапчабыс пістің жюрині паза экспертнай чӧпті. Жюринің пазы пӱӱн пістің чиит улусты хайхатты, пістің иң хынчатхан саблығ хайҷыбыс, Хакасияның чон артизі Вячеслав Николаевич Кученов. Жюринің араласчылары: Балгазина Алевтина Николаевна, кандидат филологических наук, старший преподаватель кафедры поликультурного образования Хакасского института развития образования и повышения квалификации. Светлана Николаевна Ченкова, шеф-редактор Хакасское национальное вещание на ГТРК Хакасии. Челтыгмашева Нина Гавриловна, заместитель министра национальной и территориальной политики Республики Хакасия. Чугунекова Алена Николаевна, доктор филологических наук, ведущий сотрудник Института гуманитарных исследований саяно-алтайской тюркологии. Паза пістің экспертнай чӧп. Майнагашева Нина Семёновна, старший научный сотрудник сектора литературы ХакНИИЯЛИ. Чаптыкова Юлия Иннокентьевна, старший научный сотрудник сектора фольклора ХакНИИЯЛИ. Че пістің чиит оол-хыстар жюрині кӧріп алдылар, я. Олар сірерні кӧріп алдылар. Амды сірер парыңар тимненерге. Тимненерге. Пу чорых хаҷаннаң парча? Пу чорыхты ит парча, пірееде сӧӧктеп парча, пірееде ниикле кӧдір парыбысча Зинаида Чертыкова. Сірерге улуғ алғыс. Паза пу чорых полбасчых, хаҷан, Зинаида Андреевна, артистерні, ниме, отчество чох чоохтапчалар, аннаңар пыромны тастаңар. А паза пу чорых полбасчых, пісті ӧӧнгі пастыхтар, хайди тирге, піске хабаспаан ползалар. Аннаңар піс улуғлап адапчабыс министерстволарны, организацияларны, хайлары піске полысчалар. «Асхыр», председатель Хакасской молодёжной общественной организации «Асхыр», олар Тюндешева Айла, хайди тирге, пу чорыхха хозыларға тың хынған, аның хынза, пу чииттернің сағызы хоостыра олар пӱӱн мында, ниме, устарын кӧзітчелер. Министерство образования паза науки, пістің паза Министерство культуры Республики Хакасия, паза иң не, хайди тирге, иң не хатығ пик чӧлек полча піске национальный паза территориальный политиканың министерствозы. Михаил Анатольевич, сірерге алғыс сӧс пирчебіс. Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер, марығда араласчылар. Ну, сағынчам читіріп пирерге, кічігде ӱгретчілерібіске алғызым читірчем, Рустам Юрьевичті кӧрчем, тадар тіліне пісті ӱгреткеннер, Нина Гавриловна, Татьяна Тимофеевна чӧлде иң пастағы пілістер пирген. Чиит туста, ӱгренчең туста КВН-да аралазарға киліссең, алыптар тіп полҷаң. И мындағ марығлар киректер, уғаа киректер пістің кӧрігҷілерге, араласчыларға постарына уғаа кирек. Аннаңар пӱӱн, сағынчам, кӧңнілерібіс кӧдірілзін, марығда чиңісчілер утсыннар. И анаң андар килчең чылларда, сағынчам, кӧрігҷілер хайғай кӧп ползын, тадар тілін пілчең кізілернің саны ӧссін, пістің уғаа сіліг тіл, и ол тілдең пілізіп, ипти, удур-тӧдір чоохтас, пілізерге кирек. Аннаңар пу конкурсты чарадыңар азарға. Алғыс ползын, чарыдың, Михаил Анатольевич. Алғыс ползын. Пу сӧстер чиит оолахтарға талант паза кӱс пирзін. Я, республикада пӱӱн улуғ кирек пол парды. Улуғ сағбас сых парды. Хакас тілі кӱні адал парды. Хаҷан полча ол? 4 сентябрьда, 4 сентябрьда пістің чон хакас тілін кӱні хаҷан даа таныхтап турар. Тілі чох чон чітче. Че піс пӱӱн мындағ ниме Сергейдең хада. А, синің адың Сергей, я, син мин дее Сергей. Я, піс Сергейдең хада пӱӱн мындағ ниме сағынып алдыбыс. Минің ағам тіҷең хаҷан даа: чииттернің саба чоллары — ол улуғларның чооғын испееннері. Піс, улуғлар, хайди даа чуртаан ползабыс, палаларды кӧксідібіс тее, хайдағ даа чоохтар чоохтазабыс, орта чолҷа парзыннар тіп аны чоохтапчабыс. Аннаңар пӱӱн піс пу алыптығ нымах Айдолайның авторының Пётр Васильевич Курбижековтың алғых сӧзін истіп аларға сағынчабыс. Арғыстығ хыс Айдолай, алтын тӱмір дала чайыл парды, хысхы хандырча, ырын ырлап кӧңніне кіреді. Тоғыс пастың ханаттығ хара пырнадың, чарлығын чоғыстың чазын хойғаххан. Халыхтап пурун хара пырна талай деп одыр, сағының ханын хараттарын тегір парны кӧдіріп парады. Тоғыс пастың чуғлахтығ чарыхтығ тулуп чазы кӧк сил ойлап киледір. Иҷем чох Айдолай. Улуғ чазында ол кӧр киледір, аларған сӱрен армах сындых чазы, кӧрім хайың аразында назар килген. Че Пётр Васильевич пісті алғап пирді полар. Амды тізең марығ пастапчабыс. Паза пастағы номинация «Изен минді». Пістің чонда наа кірген кізінің сурҷаңнар. Хайдағ чирде чирлегзің, хайдағ суғда суғлағзың, ада-іҷең кем поладыр? Ады-солың кем поладыр? Пастағы команда сценаа сыхча. Хығырчабыс Асхыс аймағының «Айдолай чахтар» командазын. «Айдолай чахтар», сценаа сығыңар, узуңар кӧзідіңер. Удурлаңар! Асхыс чирде чирлігзібіс, Асхыс суғда суғлығзыбыс, хакас чонның иҷелігзібіс, Хакас тілін тилідібіс. Піс Асхыс аймағынаң килгебіс. Тимір чолдағы Асхыс аалдаң, хайда Асхыс суғ солбыра пахча, хайда тігі чоллары пазылча. Ол чирде тимір чол узарыпча, чонға хара тас одын читірче. Ол чирде пістің іҷе-пабалар прай Россиязар тимір чол асчалар. Кӧрер піс пӱӱн чирлерібісті, удурларыбыс сурун улуғ аалҷылар. Читеннер пісер аарлығ арыстар, аймах сирер. Талғанын сирерні, талғанын сирерні, потхынын сирерні удурлирбыс. Алғыс, айдолайттар. Амды сценаа хығырчабыс ідӧк Асхыс аймағының командазын «Таң чарии». Удурлаңар! Изеннер, аарлығ пістің арғыстарыбыс! Сірерні удурлапчалар Мырза хан чирінің алыптары. Улуғ аалның алнында арғазы пӧзік тӱлгӱ чачаң сыннары турчадыр. Ааллар ӧле толғалып, хара суғ хатығы пахча. Арғазы пӧзік тӱлгӱ чачаң тағның тӧзінде улуғ чазы чалбачададыр. Улуғ чазы толдыра мал, чайла тузып, оттапчададыр. Хадарған малның ээзі, халых чонның ханы-пигі, чонын кӧрчеткен Мурза пиг полча. Мурза апсахты изен тузында Василий Иванович Суриков хоостаан. Портрет Дед Мурза тіп адалча. Василий Иванович Суриков Асхыс пилтірінзер пай алтын Кузнецовтарзар килҷең. Мурза аалда чарпахтаң сыххан Черпаковтар чуртаҷаңнар. Олар хыра салҷаңнар, мал ӧскірҷеңнер, чайғыда ағбанҷа салындырҷаңнар. Илбек Ада алыпчаға прай ирлері парған, ибзер саннығ ла кізі айланған. Пу аалда машина-тракторнай станция пӱдіргеннер. Трактор тыхтирға килген кізілер Черпаковтарда тӱсчеңнер. МТС-тағы тракторлар аларзар тоғысха манзыраҷаңнар. Аалда саблығ кізілер чуртааннар. Оларның пірсі Николай Кузьмич Черпаков, хакас ады Карман. Ол чатхан хағып, алыптығ нымахтарны ысчаң. Мурза аалда тӧреен саблығ хакас писателі Александр Яковлевич Черпаков. Пістің чирібісте аттаң артых ат пар, алыптаң кӱстіг алып пар. Саблығ Ағбан хазының ӱстӱне пасханда, иң чахсы кӧңнілерібісті сірерге читірчебіс. Ая сабыңар. Амды хығырчабыс сценаға «Хара хустар» командазын, ХГУ, Ағбан город. Хакас чирде чирім пар, Ағбан суғда суғым пар. Хакас чонның оолғы полчам. Суғ харғазы родының тӧлі полчам. Тӧӧ чирде тӧреен чирім, Тӧӧ суғда сомған чирім. Тадар адым Хомай полча, хазахтар Саша тіпчелер. Хакас чирде чирліг позым, Ағбан суғда суғлығ позым, хакас чонның хызы полчам. Халар родының тӧлі полчам. Асхыс чирде ӧскем позым, Асхыс суғда сомғам позым. Тадар адым минің Чиркен полча, че хазахтар мині Машенька тіпчелер. Хакас чирде чирлең полғам, Ағбан суғда суғлаң полғам. Хакас чонының оолғы полчам, Торых родының тӧлі полчам. Тӧӧй чирде чирлең полғам, Тӧӧй суғда суғлаң полғам. Хакас адым Синме адым, орыс адым Вадим полча. Хайда пас хара хустар! Чиңісчілер! Хакас национальный гимназия сценада. Хайдағ чирде чирлігзер, ноо суғда суғлайғзар? Аны суғлар кем полған? Аны суғлар ноо чахсызы? Иңнеңде чыылысхан алыптар! Пістің адыбыс Чиңісчілер! Ах пӧзік тасхыллардаң тӱскебіс, ылып-солып чыылыстыбыс. Чирлең суғлар толдырып, тоғыс хол астынаң пу пайрамға килдібіс, улуғ алыптар! Чиңісчілер! Чирлеңбіс! Суғ суғлығбыс! Хакас чонның тілібіс! Хакас тілін тіллігбіс! Артыхтарның артыхтары! Хыйғаларның хыйғалары! Сіліглернің сіліглері! Пос тіліне хынчатханнары! Алғыс ползын гимназияға. Амды сценаға чыырчабыс Шыра аймағының «Хоос холах» командазын. Удурлаңар! Чалбах Шыра чирінде изебі чох мал хадарылча. Арғалығ сынның алтында сіліг харахтығ чон чуртапча. Чайхалып турчатхан Шыра кӧл чирінде, Хосхулах тағның идегінде чирлігбіс. Толғалып ахчатхан Ағӱс хазында суғлығбыс. Шыра чазында чурттығ халых чонның, хаастарның, хызылларның палаларыбыс. Евгений Соломач. Паза Елена Амзаракова полчабыс. Алғыс Шыра аймағына. Амды Пии аймағының «Тайға пӱӱрлері», удурлаңар. аймах. Да пу чирде. Ағбанзар парирбыс. Зачем в город? Ине тілі марығ. Вроде меня забой. Чох, син албассың, син тадар тілін пілбинчезің. А если я выучу? Хаҷан ӱгрен поларзың, анда парарзың. Изен минде. Изен синде бе? Изен минде парох. Минде дее пар изен. Изен минде. Изен минде парох. Изен минде. Кӱн айди чоохтабин. Изеннер! Хакас чирі чирлігбіс. Хара суғҷах суғлығбыс. Хакас тілі тіллігбіс. Хызыл хара суғ аалдаңбыс. Ардабыс чирі аллығ чир. Іҷебіс чирі Пии аймаа. Тайға чирінең килдібіс. Тайға пӱӱрлері полчабыс. Ау! Арға мӧрейге килгебіс. Ау! Алғыс ползын Пии аймағына. Амды пастағы марығ «Изен минде» тоозылды. Талайдың кічіг хааның талай суғны хастады. Хаалы халбат чахсы чоны, хаалын чурт тудып, чуртап парыбысхан. Аалның ортызы чирде, ханның, пигнің ибнің алнында ат палғаҷаң алтын чечпеде тоғыс хоос сыннығ Хан Позырах ат турчадыр. Алып кізі Айдолай аалны кӧре ин тӱскен, хаалы халбат чон хыйғы пазыбысхан. Ат аспас чирдең ат асты, аттаң артых чарых кӧк ат, алып инмес чирдең арығ сіліг алып иніп одыр. Аал чонын кіріп, аал аралабысхан алып тӧреен Айдолай. Улуғ кізі урунза, изен минде дезі пир турадыр. Олған озах урунза, ойнап-кӱліп ирт киледір. Хан Позырах аттың хырина читіп, аттаң тӱзіп, адын палғап, ах ибге айлан кірчедір. Алғыс ползын пістің командаларға. Амды пастапчабыс ікінҷі марығ. Номинация адалча «Медиа кӧзідіг» Айдолай алыптығ нымағы хоостыра. Амды хығырчабыс сценаға Асхыс аймағының «Айдолайҷахтар» командазын. Удурлаңар, «Айдолайҷахтар»! Ағын суғ чіли солып, улуғ чил чіли ыылып киледі. Чирі пасха чирге тӱзіп, суғ пасха суға сабыл парған. Ахсын чайхап одырза, ах пой аттың алтын тек. Айлығ чирге сабылып одырадыр, пудына хамчы салыбысса, кӱнніг чирге сабылып одырадыр, Айны чиктің чирі. Ағылдаң ырах халыбысхан, адазының чиріне салыбысхан алтын тек. Ирліг Айна чирі истең халып, иҷезінің чиріне сабылып киледір. Хайзы-хайзы чирде, ноо суғда арғызы пӧзік ахсынның. Харахтап кӧр тапхан алтын тек, кӧрим хай марызында, читіре ойлаан ах пой ат. Идік пазып арғылығ ахсынға, сығара ойлап киліп, аттың ахсыны тохтада тартыбысхан, тулағызын аза тартып, хатап кӧр турыбысхан алтын тек. Арғылығ ахсынның алтынын изебі чох мал чӧр парыбысхан. Ағып чатхан ах талай суғны хастады, пӧгімі чох чон чуртапча, хадағын алғыда атирға от читпинчеткендіг. Хаалы халбат чонға чуртирға чурт тарғанах пол парыбысхан. Улуғ аалның алнына ағазы пӧзік ах сынға тірей одыр килген аалның кисті. Кистінде турған кирім сынның орта оолғы сығара одыр парысхан. Улуғ аалның ортазы чирде оларға пазох орнызып чатхандағ. Ханнығ пикнің ибі ӱс иб анда турчадыр, ӱстӱнзарғы хырағдары иб алнында. Чечпеде турчадыр тоғыс хулу сыннығ, ӱс хулахтығ чарых кӧк ат. Ортазындағы иб алнында чечпеде тузында тоғыс хулу сыннығ ирім кӧрің аттың, тоғыс хулу сыннығ хан позырах ат турчадыр. Ая сабыңар Айдолайҷыхтарға. Сценаға сығарға тимненче Асхыс аймағының «Таң чарии» командазы. Удурлаңар. Пу хоостар Айдолай алыптығ нымахтың Алтын Арығ, Алтын Тасхаң тоғазыға чарыдылчалар. Пу пістің хоостарыбыс. Алғайның алып хығыр тур. Ирнің кӱлӱгі Алтын Тас. Инмеҷеңме, тидір. Сірер чоохтап полғаннаң, аалға пірдее инмеем, тидір. Хатығ тасты хахси пазып, нымзах тасты хахси пазып тур килген. Атын ахсын пура тартып, аалны кӧре пастырыбысхан Алтын Арығ. Ах ой аттың соонаң Алтын Тас аалны кӧре чӧрібіскен. Аны кӧрген, пызо тарбах хуйып ойлас тур. Чап адайлар ӱреп хостабысхан, хортых адайлар чаза сығара ойлас хлапарыбысхан. Олған узах тасхар пірдее чох пол парған, алыс хлапчатхан иней-хунайлар ибге кирлебіскен. Иди теенде Алтын Арығ сурча: Иркем-кинҷем, ат тут килерзің ме парып, аран-чулаң атаң талап, хан-пиг полып чуртап кӧрерзің ме? Ӱс частығ оол: «Я, тут килем», — тидір ат. Хыстың кӱлӱгі Алтын Арығ тура чӧрініп, алты хулас чібек арғамҷыны тасти пирген. Аны тудынып, ӱс частығ оол сых чӧрібіскен. Алтын Арығ Алтын Тастаң суулазып одырғаннарында, алтын халха азыл килген. Ӱс частығ оол хызыра тирлеп парған кірген. Атты тут килдім! Чаҷа кізі, Алтын Арығ, кӧрдек, кӧңніңе кірер бе, кірбес пе? Алтын Арығ изік азыбысса кӧрібіссе. Ах ой аттың хыринда тоғыс сыннығ ирем кӱрең ат турчадыр. Алып нӧкер, кизер кип ат полбазын, кӧрдек, иркем Алтын Арығ, тапсап тур Алтын Тас. Алтын Арығ хатап кӧріп, чарға хуйах анаң сығар килген. Алып мӱке тастабысхан. Алып мӱке айыл парып тіріл килген. Иреп-тулап кизібіскен. Ай пӧрізі садах тасти пирген. Алты сари тартынып хурчаныбысхан. Чирге ӱс пӱктігі тӱс парған. Ибіре хари хырина хысыныбысхан. Анаң сыға чӧрініп, тоғыс хуласынығ ирем кӧрең атты ибіре чӧріп, изер салыбысханнар. Кӱмӱстіг чахсы чӱген суғыбысханнар, аттың тиргізін тартыбысханнар. Кӧрерге чахсы кӱннің харағы, кидер айлан парыбысхан тус полған. Пу хоостарны пасхан Калининдағы ортымах школаның ӱгренҷілері. Алғыс «Таң чарии» командаға. Амды позының чайаачызын кӧзіт пирер «Хара хустар». Улуғ аалның алнында арғазы пӧзік ах сын турчадыр. Ағып чатхан ах талай суға сазылған алты азырлығ, алты хурлығ ах хая турчадыр. Арғазы пӧзік ах сынның озархы саринда улуғ чазы чалбырчадыр. Улуғ чазы толдыра мал, чайыл тӱзеп одырчадыр. Урғап ӧс парған хадарған мал, хурт, хымысха чіли хаймахтазып, хузурух чилен тепсесче. Хадарған малның ээзі, халых чонның хан-пигі, алты хулу сыннығ ах ой аттығ, арығ сіліг Алтын Арығ хыс кізі полған. Ӱстӱнде улуғы чох полған аның, алтында кічіг, адынаң пірге сыххан 3 частығ ир туңмазы пар. 60 сӱрбес арға чайылып, арығ сіліг Алтын Арығ хадарған малның санын албаан. 50 сӱрбес иңнене чайылып, ир чонның чарғы салбаан. Албат чоннаң килген ӱс хат хара хырнылығ, хара хыдыр хыр сӱмекчін чаҷазы пар. Алтын Арығ хыс кізі хадарған малның санын албин, халых чонға чарғы салбин, айбин парыбысхан. 3 частығ туңмазы аал аралап ойнирға чарабысхан. Халых чонға чарғы салыбысхан Алтын Арығ кем чырғап, кем мӧтеліскені, ай алызып, чыл чыылызыбысхан. Пір кӱн иирде Алтын Арығ аал хығыртып айланмаан одыр. Алты хулу сыннығ ах ой ат арғазы пӧзік ах сынның чайбағына паза тӱскен. Алғыс хара хыстарға. Амды сценазар сыхчалар чиңісчілер, Хакас гимназиязы. Иң пастап кӱн парғанда, чылтыстар хада тӧреен полыптыр. Ах чарыхтың алтында арғал чон чуртаптыр. Тоғыс хула сыннығ, ӱс харах чарых кӧк аттығ, арығ сіліг оол Айдолай полтыр. Улуғ аалның алнында арғазы пӧзік ах сынның озархы саринда улуғ чазы чалбай чададыр. Улуғ чазы толдыра мал чайыла тӱзіп одап чададыр. Анаң турып кӧр турза, 3 частығ ир туңмазы олғаннарнаң ойнап чадыр. Пӱӱр полып олғаннарны сӧрчедір. Хырина ойлап парғанда, Алтын Арығ тапсабысхан. Иркем кинҷем, 3 частығ оол, айның харазы пол паридыр. Иркем кинҷем, 3 частығ оол, хыр сӱмекчін чаҷыбыстың чооғын тоға испин чӧрзің. Ах сын тарда полбаан Айдолай, анаң хылҷаңнап кӧрібіссең, мында хорғыстыға урунарға улуғ кізілер чоохтасчаң, тағының суғның ээзі пар тіп, чочанаң Айдолай тапсаан. Э, ағаа кізі, син кем пол пардың? Ӧскін іҷем чоғыл, азыранадам чоғыл, мин сағаа прай нименең полысчам. чазы. Видео чоғыл ба? Че, Худайдың. Пётр Васильевич Васильевичтің «Айдолай» алыптығ нымағының чардығы. Алтын Тас алып мӧкеннің алнын алып, чобалып, Алып Хысханға сӧс сӧлирге чӧрібіскен. Алып Хысханның ибінің хыринда. Алтын Тас изен сала изеннезіп, менді сала менділезібіскен. Алып Хысхан улуғ алып, пір нимедең хорға чоғыл, пір нимедең ӱрге чоғыл. Изен ӧк менді теен. Хысхан алып кізее ас чирге, суғ ізерге одыр теенде, Алтын Тас пӧрік-мелиин тастабызып, стол кистіне одырыбысхан. Ас адай чіли астап, ас пӱӱр чіли суғыныбысхан. Алып Хысхан ахсын чилін сурап одыр. Хайдағ чирде чирлігзің, хайдағ суғдаң суғлығзың? Адаң-іҷең кем полған? Адың-солаң ноо чахсы? Алтын Тас анда тапсабысхан. Мындағ нименің чирі полар ба? Мындағ нименің чурты полар ба? Азыраанда адам піле чоғылбын. Эмізіп ӧскіргенде иҷемні кӧрбеем. Ханнаң ханға, пигдең пигге чӧріп ӧскем. Андағ даа полза, олған туста алтын осхас сазым полған. Сазым кӧре, чон пирген адым ат кӧдірбес Алтын Тас. Алып Хысхан Туюк хан оңарсынып кӧріп одыр. Арғалан сӱмірет салған ма тізе, арығ пӱдізі ол осхас. Арығ пӱдізі тіп кӧрзе, хубул салған осхас. Алар торсых талазып, талазып, Хысхан аласарағы урып, азалыбыс тіпче. Алтын Тас тіпче. Ады, амды килген чирім мынаң мындар, арғалығ ахсының алтынаң, ағып тӱскен ах талайның хазынаң, алты хулас сунуғ ах ой аттығ алып хан полған. Арғалдаң алған аның абахайы арығ сіліг ах ӧлең арығ полған. Парынаң сыххан палазы пар. Тоғыс хулас сунуғ ирем ат кӱрең аттығ алып мӧке. Алып мӧке палазы харам чазын кӧп ағысты, хара чӱреем кӧп хайнатты. Алып мӧкенің холында 9 чыл пызоо торбах хадардым. Чирнің ӱстӱн ибіріп, хайда чирде чӧріп, пу наада килгем. Тағ чіли тас парып, талай чіли кӧп парып, сағалах пӱӱн пір пызоо аңаа хаптырыбысхан. Ӧдіре соххан мині. Анаң киліп Алтын Тас орлап салыбысхан. Алып мӧкедең азын парар ниме чоғыл. Иркем кенҷім Алып Хысхан, алып мӧке сағаа ысты мині, сӧлебеен тіп сағынма, чоохтап пирим. Мин читкенҷе тоозылбастығ той идіп, ӱзӱлбестіг чырғал идіп одырзын теен. Чит парзам, тойын-пайын итпеен полза, асчыхтабин азырам, чыхтабин чиим. Асхырлығ малын кистедіп сӱрербін. Пуғалығ малын устадып ал килербін. Алып хысхан одырғаннаң тапсабысхан. Сынап па андағ хорғыстығ ирем кӱрең ат полза, адам-іҷен чиріне чиде чоғыл паза. Андағ ла хорғыстығ алып мӧкке полза, арығ кӱсті оңнап, алмахсар тиңнирбіс. Арығ кӱс алза, алып айланар, арығ кӱс албаза, азып-кизіп халар, ӧлген сӧӧгінең суруғ чох полар. Изебі чох Алтын Тас тіпче: Че, иркем кинҷем, хас-хаҷан чит чатса, аҷырғанма. Чоохтабаан нимеспін. Чоохтап, сӧлеп пирдім. Пӱгӱннердӧк читер полған. Харах чазын чызыныбызып, пӧрік мелиин хаап, Алтын Тас тур килген. Анаң айланып, сығыбысхан. Харахырадын алтанып, чӧр сых парыбысхан. Алтын Тас апсах Алып Хысханны хорғыдып, Алып Мӧкке ирге пардырған. Хайа сабыңар «Хос пулах» командаға. Пістің номинацияны чаапча Пии аймағының «Тайға пӱӱрлері». Айдолай. Мин хығыр пирем чардыхты, хайди Айдолай позының тыны 12 алтын торғайахта полчатханын піліп алча. Хоостарны позыбыс хоостаабыс. Айдолайнаң Алып Мӧкке ах ибге кір киліп, паза хатап ара-чон асты ізіп, аарлас-сыйлас парирлар. Иргі чылны иртіре, ирінмин чуртап паридырлар. Наа чылға кире, чалахпин чуртап паридырлар ікі харындас. Пір кӱн иртен Айдолай алтын стол кистінде одырып, кӧп нимені изептеп, кӧп нимені пӧгініп одыр, хайди даа сағыс хысха полып, ниме сағынып, изептеп полбиныбысхан. Анаң тура чӧрініп, тасхар сых чӧрібіскен. Оңнап-сынап турза, 12 торғайах чоғыл. Анаң кӧр турза, Айдолай алтын пӱрліг пай хазаң пазынаң пасти чызып изелчедір. Аны кӧріп, Айдолай ачырғаныбысхан. Аны кӧріп, Айдолай позырғаныбысхан. Айлан кіре пасхан ибіне, стол кистіне одырыбысхан. Абахайның кӱлігі чарыхтана. Алған чахсым Айдолай, хайди пол пардың? — тидір. Ахсыңа чиирге ас читпеді бе? Арғаңа кизерге кип читпеді бе? Хайдар ниме ачырғанып, хайдағ ниме позырған чӧрзің? — тидір. Айдолай уғаа тың чобалыбысхан. Сын пуғали сыылап сыыхтап чатханда, алтын халха азылыбысхан. Алып Хысхан килні кір килген. Изен салып, изеннезіп, минді салып, минділезібіскен, ачырған турған Айдолай изен тібен, минді тібен. Алып Хысхан Чарых Танының хырине парып, кӧлҷе сур тур. Алтын Тӧӧктің ағазы хайди пол парған? Чарых Таны тапсабысхан. Э, ирке Алып Хысхан, позың сурзаң Айдолайдаң. Ирке кинҷем Алып Хысхан, алты хурлығ ах хаяның ӱстӱнде алтын пӱрліг пай хазың полған. Пазынаң пасти чызып изелчедір. Пай хазыңның пазында арығ тыным, арығ чулам, 12 алтын тӱктіг торғайах чох пол парған. Чаян салған синім читті, Худай салған тузы полды полар. Алып Хысхан одырғаннаң анда суулап парир. Алтын Тӧӧктің ағазы, тохтаза, мин чоохтап сӧлеп пирим. Айдолай тыңнап одырыбысхан. Хаҷан пурун ӱрде алтын тас полып, мағаа сӧс сӧлеп, туңмаңны килістір салғазаң, Алып Мӧкедең пу чирдең аңғабыс. Арғазы пӧзік ахсынға ойладып, аттың ахсын тохтадыбысханда, ханаттығ ікі кӧлетке саратнаң сиит килгеннер. Сай хара ікі кӧлетке сарығ алыпнаң килгеннер. Сай хара Арғаның мин пудызып сыххабын. Арығ сіліг чаҷазы Алып Мӧкеннең кӧлетке сарығ алыбынаң тудызып сыххан. Алты-читі айланып, хабас парирып кӧрзем, пір кӧлетке сарығ алып чоғыл. Кӧлетке сарығ алып хызыл тиин полып ойлап парыбысхан. Хызыл тиин полып, кӧлетке сарығ 12 торғайахты тудып аларға одырған полған. 12 синің торғайаң 12 пасха там тигір алтына учух парыбысханнар. Пір дее ниме чібеен, пір дее айна тутпаан чи. Айдолай тура сегірген. Хынҷаң килнім хысхан, хаҷан пурун торғайахтар тарии учуғлап парыбысхан полтыр, алнында-соонда мағаа ноо чоохтабаан полазың. Тарых пастығ Айдолай тарых парған, ӱрік пастығ Айдолай ӱрік парған. 12 торғайаң кілеп парарға тіп, тимненібіскен. Улуғ ибнің алдына читіп, тохтабысхан. Алған чабазым чарыхтаны, ирке кинем алып хысхан. Мин парыбысхан соонда, ирке кинҷем Алып Мӧке хадарған малның ээзі полар, халых чонның хан-пигі полар. Аны улуғлап чӧріңер. Айдолай анаң андар чӧр парыбысхан. Алып Мӧке хадарған малның санын алып, халых чонға чалғы салыбысхан. Улуғ чуртты тудыбысхан. Ікінҷі номинация «Медиа кӧзідіг» тоозыл парды. Ырдаң артых ыр истіліп, кӧктең артых кӧк истіліп ӧскен. Аннаң кӧрібісселер. Аал аразына аралап килер алты хулас сыннығ ах ой аттығ Алтын Арығ. 60 сӱрмес арғазына чайылып, 50 сӱрмес иңніне чайылып, ырын ырлап, кӧгін кӧглеп килер. Ӧт, иркем, тігі килген Алтын Арығдаң хорых турзың ма? Сарнап килген Алтын Арығны ахсын хазых килзе, ачыхтабин азырап, чиктебин чіп салам. Ӧт, абай харындас, Кӧлетке Сарығ. Пу килген ах ой атнаң тоғыс хулас сыннығ ирем кӱрең ат аттың хыринда ат нимес. Пу чуртта аттаң артых ат пар, алыптаң артых алып пар. Тоғыс хулас сыннығ, ӱс хулахтығ чарых кӧк аттығ Айдолай хорғыстығ ниме ол. Улуғ алғыс прайзына. Амды халғанҷы номинация «Алыптығ нымах Айдолайның ӱзӱктері». Сценаа хығырчабыс Асхыс аймағының «Айдолай» чахтар командазын. Чабыс прайзын. Тағ ӱдеп, тиң тастап, тиң тӱзіп ӧскен. Хызыл тиң чирде 12 торғайах чоғыл, ниме полғанын піле чоғыл, ӱкӱс салыбысхан. Ойлап киліп, Алтын Арығның кистіне тыныбысхан. Ікі кӧлетке сарығ алыпнаң Алтын Арығ тиң хабызыбысхан, тиң тартызыбысхан, арғазы пӧзік ахсын ӱстӱнде чирнің ӱстӱ харалып, тигір пары хызырыбысхан, хадарған мал орлазып, халых чон хыйғыласчадыдыр. Алып Мӧке пірдее сыхпаан, станын арығлаң чуп иди халған. Азыр пастығ чиді марығ тудынды. Арчылчыны халды алып кӱлӱкте. Ай чалбағлығ хара мал аттарын тудынып, тигі чирде халды алып кӱлӱкте. О, чирбі харын чырған чирде чуртап халдылар алыптар. Алғыс ползын пістің иң кічіг араласчыларыбысха. А сценаа хығырчабыс «Таң чарии» командазын. Чоохтап пирербіс. Ӱс частығ туңмазын кӧрзе, Алтын Арығ хая хомасыр айланып, ниме чіп турчадыр. Алтын тас ізен салып ізенізіп, мінде салып міндірізібіскен, ӱс частығ хол тура тастаан. Чааҷы кізі Алтын Арығ: «Хыр сӱмеҷі чарҷаны тап килдің ме?» Кинетін алтын тасты кӧр салып, чотчанынаң тӧдір иділіп, аңдарылып парған. Ӱмектеп стол кистіне кире салыбысхан. Алтын тас ӱстӱнзар хынахта одырыбысхан. Піс хан салған сірені эге парыбысхан. Ас итпеен Алтын Арығ азын сундырғызыбысхан. Ас аяқ хамыс киріскен, азын сундырғыс полбин, Алтын Арығ хыс кізі хызар итібіскен. Ас салып, ал килген аяғын чаза тудырғызып, ода тӱзірібіскен. Хыстың килігі Алтын Арығ чайағын азын арығлабызып, пасха аяхха салып, айлан килген. Пазох тӱзірібіспин тіп, тыыда тудыбыс, одырыбысхан. Чох, чох, ізем. Частаң улуғ даа ползаң, чарғы ӱлгӱде син улуғзың, Алтын Арығ. Хайдағ даа полза, син хан-пигнің палазызың. Эт, иркем кинҷем Алтын Арығ. Ададаң пірге сыххан туңмам. Ат тиргезі таптарға чарап парған. Атха минер ат пир, иңніне кизер кип пир, арадан ада пир, хадарған малның санын алзын. Халых чонға чарғы салзын. Чарир. Иркем кинҷем, а тут килерзің ме пар? Аран чола атаң талап, хан-пиг полап чуртап кӧрерзің ме? Че, тут килем, ат. Пар, тут кил. Иркем кинҷем Алтын Арығ. Тузында чахсы чӧрчеткенде, мин киспеем талай суғда халбаан. Атты талап тут килдім, чааҷы кізі Алтын Арығ. Кӧр, кӧр, ат чахсы ба? Че, парам. Чирнің ибіре ойлап чатса, ікі хулах тирнің сыхпастығ. Аға кізі Алтын Тас. Арадын адабызарға, син ада пир аның адын. Ада пирем! Алып хан адалығ полғазар, Ах Ӧлең Арығ іҷеліг полғазар, ада Хада Іҷенің кічіг халғазы. Хара хыдыр хыр сӱмекчең чаҷаңар, ӧскірген сірерні. Пір кӱн дее тӧреезер, кӧмезіре пурнада, Алтын Арығ, тӧреезің. Ат кӧдірбес алтын тас ағаң мин полам. Тоғыс хулас сыннығ ирем кӧрең аты. Алып Мӧке ады-солаң полар. Алып Мӧке, хайдағ сіліг ат! Алып Мӧке. Хадарған малы санын алыбысхан Хан Мирген. Халых чонға чарғы салыбысхан. Улуғ азан ол чуртха улуғ чаа килбеен паза. Азыр-пастых чидаларын тудынып, арғы чирде халды алып киліптір. Ай чалбағы хара молаттарын тудынып, тігі чирде халды алып киліптір. Пу чырғаларын чырғап, чирлеп-чуртап халдылар алыптар. Айа сабыңар «Таң чарии» командаға. Позының чайаачызын кӧзіт пирер «Хара хустар». Хан сайзаң ханнарынаң чоғын испен нименең позының идін, позын читіртім, позының ханын позын ыстыртым. Аранҷылы ікі атай систеп, алтанып айланча парғаннар. Ханыбыс Игіс хан сайзаң тіп, алып хусның Алып Мӧке, синің пӧзік хонымсын азып, улуғ чазаа сабыл килгеннер. Азых тінін азах аразына тӱс парған, туйух тінін кирі пазарға чит парған. Алып Мӧкезін кӧрібіссе, пӧрік мелей чолды чаплап халған. Пӧрік мелей чолды чаплап халған. Пістің алыптар пӧрік мелей чох чӧрчелер. Ахсының ах кӧмек ағыбысхан. Ахсының ах кӧмек ағыбысхан. Ахсының ах кӧмек ахпин сыхтыр. Алып Ахпан аны кӧріп, тағ чіли тазып, талай чіли кӧбескен. Адай табан, ит табан, Алып Мӧке! Арғаа сӱмеңе тың ох тӱстің, ат кӧдірбес алтын тас. Йо, ат кӧдірбес алтын тас. Тас очыңны талабызарбын, талған кӧлнең сазыбызарбын. Адай табан, ит табан, Алып Мӧке, ӱлген синің сӧӧгіңнің сӧӧгі чох полар. Ам ағаа алыптар андағ ниместер, аннаңар. Алып Мӧке мыны истіп: Алған чахсым, Алып Хысха. Изің иртті бе? Чох. Ағылың асты ба? Тидіг изебі чох Алып Хысхан, аттың тӱзе сегірібіскен. Алып Хысхан, Алып Хысхан сегірібіскен. Сегірібіскен. Итем сегірібіскен, итке нимес тӱскен. Йо. Ӱнге матырлығ андағ нимес, е. Чир тітіреді де сегірібіскен. Хайзы-хайзы чирде чирнің ӱсті ӱліп, тигір пары солыбысхан. Улуғ алыптың хыйғызы истіле тӱскен хайда-да. Чил сағыстығ Алып Хысхан. Э, хайдағ нименең хорых пардың? Хайдағ нименең ӱрік пардың? Чоохтана тӱскен Алтын Арығ. Алтын Арығ, ам нимес. Чааҷы кізі Алтын Арығ, хыт ах киген полған. Хайдағ хара айны тудып аларға чӧр. Чыстан парған туңмазы тадыри тӱскен. Чыстан парған туңмазы. Че, чыстан манда ползын. Арғазы пӧзік ахсының ӱстӱнде чир пизіп чиген сохлабысхан. Тағ талалап талай суғ чайхалыбысхан. Алып Мӧке ылғап, сыхтап чоохтанған. Ылғап. Тың ылған. Аны сыхтабысхан. Алып сыхтап чискеннер бе? Ӱгреніңер. И піди чоохтана тӱскен. Пардых, пардых, чааҷы кізі. Сыхтых, сых, чааҷы. Піди тӱтір. Изебі чох Алтын Арығ тимненіп, сӱмненібіскен. Ах пайзаң иптең сығыбысхан. Алып Мӧке аны кӧре соонҷа пастырыбысхан. Алып Хысхан соонҷа ох чӱгӱрібіскен. Азыр-мастығ чыдаларын тудынып, арғы чирде халды алып кӧліктер. Ай чолбағы хара молаттарны тудынып, тігі чирде халды алып кӧліктер. Ол чырғаларын чырғап, чирлеп чуртап халдылар алыптар. Алғыс ХГУ-ның «Харахтар» командазына. Амды кӧрігҷілерге улуғ нимес искіріг полар. Прай номинациялар тоозылған соонда сірерні улуғ нимес концерт сахтапча. Амды сценаға сығарға тимненче Хакас гимназиязының «Чиңісчілер» командазы. Удурлаңар, чиңісчілер! Ай алызып, чыл чылызыбысхан. Иргі чыл иртіп, наа чылға парыбысхан. Алып кізі Айдолай чарых сынның кидеркі пазында айналарның тастазып, оларнаң тудыс тур. Айас алтын алты пулғап, пулут алтын читі пулғап, сӧӧн киліп тастабысхан. Алыптар командазына. Чаапча пістің номинацияны Пии аймағының тайға пӱӱрлері. Чир пасти пӱт парыбысхан, чіз пасти пас парыбысхан, ағын суғ пасти ағып, ағас салаалары тарбайып, ӧс парыбысхан син чаның. Ыылап-соолап, Ах талай киліп, ағып чададыр. Ах талай суғны хастада харағы сіліг халых чон халын чуртап-чуртап чададыр. Улуғ аалның алнында арғазы пӧзік ах сын турчадыр. Ағып чатхан Ах талай суға сазылған алты азырлығ, алты хурлығ ах хая турчададыр. Арғазы пӧзік ах сынның озархы саринда улуғ чазы чалбай чададыр. Улуғ чазы толдыра мал чайыла тӱзіп, оттап чададыр. Урғап ӧс парған хадарған мал хурт-хымысха чіли хыймыхтазып, хузурух чилін типсасча. Хадарған малның ээзі, халых чонның ханы-пигі, алты хулас сыннығ ах ой аттығ, арығ сіліг Алтын Арығ хыс кізі полған. Ӱстӱнде улуғы чох полған аның, алтында кічігі, ададаң пірге сыххан 3 частығ ир туңмазы пар. Пір кӱн иирде Алтын Арығ аал хағыртха айланып одыр. Алты хулас сыннығ ах ой ат арғазы пӧзік ах сыннаң чайбаңнап азып тӱскен. Ой, ибіме, ибіме читіп алдым. Ибде кізі чоғыл ма? Чис тее чоғыл. Пиҷем ибде полтыр. Ээ, пиҷем, хыр сӱмекчін, хайди пол пардың? Алай ағырыбыстың ма? Чис тее чоғыл, суғ даа чоғыл. Тур! Синің пурның чыс-чыстабинча, Алтын Арығ. О, тохтай. Кӧрдек, чіҷең ниме чоғыл. Хазаалығ маллар иирде ибзері постарын анчалар. Мындағы айнаң тізең, ибзері пірдее кил полбинча. Аны кӱннің ағыларға парчам. Пӱӱн тізең ағыларға иткем, мині тастап чаалапча. Ол кічіг кізі бе? Пазымны йос алай састап та, ахча сап. Ээ, пиҷем, нанарға хынмин иди полчатханын ноға мағаа чоохтабазың? Мин аны амох парып алып килем. Адаң синде, адаң синде. Че, чідар, чідар, мин майых парғам. Ой, ой. кенҷем, хыр сӱмекчін, тарынғаныңны тағаа тарадыбыс. Пурухханыңны пулутха сығарыбыс. Хайди идерзің кічіг кізіні? Син хазырның даа аңмахсың, пуғаның даа пухахсың, пір дее ниме кӧрбинчезің, пір дее ниме оңнабинчазың. Пу чатчатхан Хара Айнаға 3 час нимес, ағаа 9 час пол парған. Мині пір дее испинче, миге пір дее полыспинча. Син тізең, аны кічіг ле итчезің. Миге пір дее полыспинчазар, мині пір дее кӧрбинчезер, мин чооғымны пір дее испинчезер. Мин сірернең чуртабаспын. Мин парим сірернең. Пиҷем, пиҷем, хайди полчазың? А, пиҷем? Хайди полыбыстың? Пиҷем! Хайда тонаныбыстың, пиҷем? Син, Алтын Арығ, улуғ алыпсың тіп, пір дее ниме итпинчезің. Позыңға ла ізенчезің. Ідӧк хыр саста, ах хара састары хырыл парар. Ідӧк чалғызаң киріп парарзың. Улуғ пиҷеңні пір дее чирде таппассың. Пиҷем, хайди полчазың, хайда син? Хайдар кірді, хайдар парды, хайди табырахчат парды. Чир ӱстӱнде дее кӧрінминче, тигірде дее кӧрінминче. Мин аны тілеп парарға, ізі-чолы халбиндыр. Иркем туңмам, а, иркем туңмам. Мин улуғ пиҷемісті тілеп парим. Син ибде хадарып чурта, мал-хусты чахсы кӧр. Тапсам, айланам, таппазам, айланмаспын. Пиҷем, син хайда? Мин хайди чалғыстаң килчем. Сіліг харахтығ халых чоным, мин улуғ пиҷемісті тілеп парим. Хазып-тизіп парыбысты. Мин айланғанҷа, ағырин кӧлҷе чуртап чадыңар. Минің туңмамны хадох ӧскіріп одырыңар. «Тайға кӧглері» марығ программазы тоостылар. Че. Ӱзінҷі марығ тоозыл парды. Кӧрінмес айналар чаалабас пісті тіп, улам чағын кӧчіп чуртап чадырлар. Улуғ алыптарның аразында Хан Миргенекнең Алып Мӧке кӱліктерге чірене алығ кӱлік полып чуртабысханнар. Хадарған малын санын алыбысхан Хан Мирген халых чонға чарғы салыбысхан. Ура ағазын тудынып, ол чуртха улуғ чаа килбеен паза. Узун хузуруғын чайбаңнадып, улуғаң салынмаан хадарған малына. Азыр пасты аарлығ кӧрігҷілер, мыннаң марығлар тоозыл пардылар. Амды тізең жюри тоғынарға парча. Чидер сірерге кӧрерге, парыңар тоғынарға. Кем хайдағ номинацияда турыстығ полар, амды олар ӱзӱрерлер. Олар сынанып командаларны залзар хығырчабыс, кӧріп алыңар. Я, командалар, залзар иртіңер прайзы. Сценада «Айдас» хакас хореография студиязы «Аяс». «Изен минде» теелбекті кӧріп алыңар. Фаина Киштеева устағҷы пу студияның, балетмейстер Марина Мистрякова. «Изен минде». «Аяс» студия, «Аяс» алчабыс. «Ах тасхыллар», Алексей Казыгашев. Удурлаңар. чон ансамблі сарыннаң паза теелбектең «Кӱн чахайағы». «Кӱн чахайағы» теелбектең сыхча сценазар. «Кӱн чахайағы» ансамбль. Эстрада студиязының «Час ханат» ӧмезі, балетмейстер Анна Тинникова. Удурлаңар! Алғыс «Час ханат» студияға. Сценада Алексей Казыгашев, «Хайджи» эстрадный группаның солизі. «Пӱӱр, ах пӱӱр». Алғыс, Алексей Казыгашев. Алексей Казыгашев, амды сцена тізең сыхча «Кӱн сузы», «Кӱн чахайағы» ансамбльдің чайаачы устағҷызы Дмитрий Сафьянов. «Алтын Арығ» алыптығ нымахтың ӱзігін ол толдырып пирер. Хайдағ хайхастығ, пӱӱн алыптығ нымахтарны піс пу сценада ӱннендірче. алғыстығ сӧстерні. Чир пастап пас ниме турда полды, чиизі пас ниме тазырда полды. Чирнің пӧзігі ах тасхыллар ӱстебек парған турлап чадыдыр. Соох чалбағы ағын суғлар ах чалғастарны ызып салызып, алтон чатхан тоғалых ах чадыдыр. Ойлар, хырлар ӱстеп парған, ойын-кӧллер пӱтіне парған. Ойын-кӧллернің тӱбінде ой тарбах палых тур ӱстеп чадыр. Чирнің пӧзігі ах сын тур чадыр, ах сынның алтында ах талай суғ ағып чадыдыр. Ах талай суғның хастада халын албас чон чуртап чадыдыр. Ах талай суғның хастада халын албас чон чуртап чадыдыр. Алғыс Дмитрий Сафьяновха. Амды Корея чонының теелбегін толдырып пирер «Айас» хореография студиязы. Удурлаңар! Алексей Казыгашев, сині пазох сценаа хығырчабыс. Жюри хайдағ улуғ тоғысча итче осхас санда. Амох истіп алып, тустар, паза пір сарын, анаң жюринең мында сыхтырчалар. Ноо ниме тирлер. араласхан командаларны прайзын сценаға хығырчабыс. Айдолайҷахтар, Асхыс аймағы, сценаға сығыңар. Таң чарии идӧк, Асхыс аймағы. Прайзы сценаға. Хара хустар, Ағбан. Чиңісчілер, Хакас гимназиязы. Хос хулахчыннар. Тайға пӱӱрлері, Пии аймағы. Командаларны паза устағҷыларын сценаға хығырчабыс. Пиди сцена чыылысчатхан туста улуғ алғыс читірерге итчебіс ӱнетін пу командаларның устағҷыларына. Аннаңар прайзыңар сыыпчазар ба, чахсы пиди игірлі тур, тӱге оңдайнаң турғызыңар, ікӧлекле. Мыналар пістің пӱӱнгі марығда араласханнар. Чиит ооллар. Паза хыстар. Паза хыстар. Піс сценазар жюринің пазын, устағ пазын хығырчабыс. Вячеслав Николаевич Кученов, позыдыбыстығ. Чалахай иирдең, аарлығ чирдең устағҷыларыбыс, прайзын алғыстапчам, мындағ уғаа сыйлығ иптіг алыптығ нымахтың ӱлӱкӱніне, ииріне, я, чыылысхан ӱчӱн. Піс уғаа поғдабыс, хаҷан пістің чиит тӧл іди айғасча алыптығ нымахтардаң пастапсханнар амғы туста, я. Прайзы чарғыҷылар кем полған, пістің уғаа пӧзік паалааннар прайзын, кем тимненген, уғаа чахсы тимнен салғаннар, уғаа иптіг кӧзідіг сығарғаннар. Аның ӱчӱн пістің таласпаабыс, ол хайди, кем хайди турғыс салған саннарны идӧк санап ла итібіскебіс, я. Мында тигі чарай, кем алнында кір пирген, а кем соонза кір пирген, пірдеезі ачырғанмаңар, прайзы пір синніг тимнен салған, пір синніг полғазар. Аның ӱчӱн мин, чарадыңар мағаа пастағызын читір пирерге диплом, ӧткін араласхан ӱчӱн пістің «Ине тілі» фестивалінде, мында пу пайрамда мӧрейде тигі чарир, таныхталча Асхыс аймағының Асхыс станциязының «Айдолайых» ӧмезі. Уғаа иптіг палалар, я, тілде пілбинчеткенде уғаа мағат тимнен салтырлар. Идӧк танығлығ хағас, диплом, «Айдолай» алыптығ нымахтың «Изен-миинді» номинациязында пӧзік синде тимнеен ӱчӱн таныхталча Катановтың адынаң Хакас хазна университедінің «Хара хустар» ӧмезі. Анаң андар андағох танығлығ хағас, «Айдолай» алыптығ нымахтың тілін кибірліг оңдайнаң чоохтанған ӱчӱн таныхталча Шыро аймааның, алай Шыра аймааның, орта тигі чарир, Сыро аймааның аалының «Хос хулах» ӧмезі. Амды мында диплом ӱзінҷі степень пирілче. Мындағ мӧрейде араласхан ӱчӱн таныхталча Асхыс аймааның Калинин аалының «Таң чарии» ӧмезі. Андағох танығлығ хағас, ікінҷі степеньнің диплом пирілче Пии аймааның Хызыл Харасуғ аалының «Тайға пӱӱрлері» ӧмезіне. Диплом пастағы степень, «Ине тілі» мӧрейінде араласхан ӱчӱн, танытылча Катановтың адынаң Хакас национальный гимназияның интернадының чиңісчілер ӧмезі. Прай сыйых читірчелер, пиріңер, ниме, сыйыхтарны. А піс ізең Чугунекова Алёна Николаевна сӧс пирчебіс. Ол ведущий сотрудник Института гуманитарных исследований Саяно-Алтайской тюркологии. Оларның постарының сыйығы пар. Аарлығ араласчылар, пістің институттың адынаң пістің позыбыстың сыйыбыс. Аарластығ пічік читірчебіс Анзаракова Елена Васильевна. Аарластығ пічік Лукина Мария. Пазы Челтырмашев Юрий. Алғыс ползын, пазы сыйых алча Хызыл Харасуғдағы пӱӱрлер. Алғыс сірерге. Ырахтаң Шыро аймағынаң килген хосхулах идӧк сыйых алча. ХГУ идӧк Юрий Челтыгмашев, син прай сыйыхтарны мында хайди таныс хоостыра чыып парирзың, осхас. Асхыс, Асхыс хайзы, хайзы, ікі дее Асхыс мында, піс алып алдыңар ба? Айдолах, Айдола аяхтап. Нина Семёновна Майнагашева, ХакНИИЯЛИ, ол идӧк чоохтанарға хынадыр мында. Изеннер. Чылдаң чылға піс архитектуралары пістің тиліп одырзын, я, аннаңар пістің мындағ араласчыларны, я, абахайларны, хыйғаҷахтарны, хакас тілін тыыт парчатхан улусты пістің чонның алынҷа спонсорлар сыхча. Аннаңар Любовь Елизаровна Чугунекова мындағ конверт пирген, пістің чарғыҷыларның кӧрізінең пір-ікізі холға пирібізерге. Аннаңар піс чӧптезіп алып, сағынчабыс, Хызыл Харасуғ аалдағы ӧменің алтын арығына ойнап, Алғыстапчабыс прайзы. Амды сӧс пирілче национальный паза территориальный политиканың министерствозына. Нина Гавриловна Челтыгмашева. Сӧс алча. Чалахай иирнең прайзын алғыстапчам пу ирткен марығнаң. Піс пілчебіс, хайдағ кӧңнілерібіс кӧдіре полған пӱӱн. Мында даа, сценада, залда даа. Прайзы пу кип азахты кизібіскенде, пызаңнасчабыс сценада, анда залдағылар ӧрінчелер. Че, ам пакеттарны кӧрерзер, пу «Чииттер» тимнеен, фестиваль пістің чииттерне, аннаңар чииттернің пу Айдолайды мының мында, мының ох артых пілер ӱчӱн, анда прайзында полған Араласхан олғанға, чиит улусха піс пиргебіс Айдолайды, хығырзыннар мыны мындар. Сағынчам, соңғы чыл піди тоғазарбыс, анда даа матлама, хайди тіпче, табырах чоохтанарбыс. Че прай конкурсты тимнепчеткенде, оргкомитет пастыры, аның пістің кнезі полған Михаил Анатольевич Побызаков, мындағ пӧгінге килгебіс, амды тізең, прайзына сертификаттар тимнелгелі полған, дипломант ӱзінҷі, тіпчебіс, орынға сыххан пу ине тілінде, а и сертификат 7 муңа пирілче. Ӱзінҷі орында кем пістің? Калининдегі ортымах школ. Сертификат 10 муңа читірчебіс ікінҷі орын алғаннарына. Хызылғара суғдағы школа 10 муң апарар. Сертификат 12 муңа пирілче пістің иң артых чиңісчілерге. Іди пістің мындағ хынығ чӧрім, мының мындар пар полдырзын. Пу прай сценада турчатхан улуғ ӱлӱкӱн иттілер, мының мындар чолларыбысты ас пар полдырзыннар. Чалахай иирдең ибге чахсы кӧңнілеріңер читіріңер. Ам даа, Нина Гавриловна, мында Айла Тюндешева, пу асхыр пістің республикадағы чииттер организацияның пастығы, чоох идерге тимнен тур. Аның соонда прайзы Алина Канзычакованаң хада хакас чирінеңер сарын сарнирбыстар. Айла. Чалахай иирнең, аарлығ харындастар. Улуғ алғыс пасчаңарға, килезер пеер, улуғ алғыс мында марығға араласчыларға, идӧк улуғ алғыс кирек чоохтирға. Піс пастағы хатап андағ килібіскебіс. И хынтыбыс чоохтирға. Пістің тадар тілібіс уғаа пай, уғаа сіліг, и алыптығ нымахтарда ол пасча ниме кӧзіділ тур. Мин пу хынам чоохтирға улуғ алғыс Зинаида Андреевна Чертыковаға, ине тілінің пастығҷы. Ол ӱчӱн піс пасча ниме мында андағ марыхты ит салғабыс. Паза улуғ алғыс хынтым чоохтирға Министерство национальной паза территориальной политика Михаил Анатольевич Побызаковха, паза Нина Гавриловнаға Челтыгмашеваға улуғ алғыс. Министерство культураға, департамент молодёжной политики, хынтыбыс улуғ алғыс чоохтирға. И хынтым чоохтирға, вот, и мин хынтым чоохтирға. Пістің, хаҷан кізі піледі пос тілді, ол пасха ла сағын тур. Хаҷан кічіҷектең ол ӱгрет тур позының тіліне, ол уғаа кирек, пасха ла кізі аҷын туранарға чурт пасха ла, и ол пол тур изеннеге позының кӱске, кӧп ниме ол идерге, алыптығ нымахтарда пу пасча ниме кӧзіділ тур. Андағ пай пістің тілібіс, аны кирек ундутпасха. Я, амох пістің чуртта кӧмес арарах, амох глобализация. Но піске кирек чох ундударға позыбыстың тілді. Пістің тіл хаҷанғы пурунғы парған. Пу пістің улуғларыбыстың. Аның ӱчӱн піске кирек аны хайраллирға, хынарға паза улуғлирға. Пасчыларға пу мында улуғ алғыс. Мин сценазар Алина Канзычакованы хығырчам паза ӧнетін алғыс Хакас национальный театрға Топановтың адынаң пу кӧзідігде полысхан ӱчӱн. Алғыс сағаа, Серёжа. Алина Канзычакова Хакасиянаңар ыр ырлапча, кӧй сӧстері Игорь Боргояков. Удурлаңар. Пакеттеріңер турғыс салыңар. Повезло мне родиться на свете, на поцелованной Богом земле. ибҷеклерібіс, илбек чоныбыс паза тоғасханҷа, амыр-хазых чуртаңар. Улуғларны улуғлап, кічіглерні кічіглеп, прайзына улуғ алғыс. Анымҷохтар. Анымҷохтар. Паза тоғас.